Там собі радой, мак якауса не ту кіно. Ані, сэр. Там собі мукад, ані, сэр, кіяне. Там усі бібу ян тікат тіно на матат тікат дену ой. Ані, сэр, мама бібу ян даммі капені, сэр. Мама іччара дія хіту ве не, сэр. Мока, даммі капені, අයියෝ කාලේ මගේ මෙම වීඩියෝ බැලීමට අවශ්‍ය නම් මාගේ channel එක subscribe කර like කර share කරන්න